Acha, tini je Sumruma mthoh ni ye je achouhlaimo mthoh, bo mano tui achouh abo ni se discuss khe sa. Khakchang joto no phai kaham, tini 5 tarik, 7 mas 2026 hing. Tini bo sal kaham sal wo poila no chini Bru dopha theke ebong Bru Songrongma Mthoh ni pokho theke ebong tre bibhinno somaj ni songstha totha chini Bru Songrongma Mthoh ebong YBA ebong BSK ni pokho theke chung joto no sara Tripura ni Bru no chung kha kaham khakchangma hayama yaphai ou. Tini ekti chini baoh ye oitihasik sal, chung chini joto bibhinno samajik songothon, je ang sathamo Songrongma Mthoh, Bru Songrongma Mthoh, Youth Bru Association ebong BSK somilito bhabe ekta scheme ni uporo tini ro chung ekta duita district, Gomti district ebong South district joutho bhabe ekta awareness program chung ro khe mi. Boro tini ro chini awareness program wo phai mai phai ha chini PTGB doptor ni Joint Director Bromnang Chandra Joy Reang ebong South district totha South district ebong Gomti district ni Deputy Director soho tre onnanno brao ni officer brindo rao. Tini ni mukho alochona, alochona suchi ong ha tini chini Reang dopha ni PM Jonomon Household Resurvey, abo no tui ye tini chung ro ekta awareness program salai ha. Ro bibhinno bo duita district ni bromnang para chudri rao, doi rao ni protinidhi rao, ebong jubo songothon rao, juaing mthoh rao, ebong chudri mthoh rao, bishesh kore chini haphai chudri rao, ebong chini samajik songstha ni bibhinno songstha ni protinidhi rao tini ro phai mi, phai mi. Chung mosto mosto khe kha kaham khakchangma yaphai ou joto rao no, ebong media rao no khe tre bari bari khe khakchangma yaphai ou, je brao tini ro chini bo program no brao coverage ri baoh ye, ebong sara Tripura wo ekta message brao ri nai, tini chung brekhe khelai, je kaham khe performance ri ye 500 tarik brouh, tini ro tini chung ro gather ong ha, somabeto onglai ha, chung kaham khe ro chung kau salai ha, ebong khub bo household survey no brekhe khe nai nangnai, abo ni bepar wo details alochona onglai ha. Bo alochona onusare ang sara Tripura chini Bru no message chai chung ou, bibhinno district wo pho bodei khe chung ni khe awareness program khe ye doptor bai in collaboration with the concerned department, abo doptor bai sahajyo la ye bodei khe jodi se awareness program khe khe, bo chini je program, bo chini je resurvey ba bo household survey, bo chini success ong nai ebong sarthok ong nai. Boro jeta koyekta CRM no klái ou, protita enumerators rao protita household wo ma thanng nai. Kuno household left out ma khe ya, bad ma khe ya, ebong enumerators rao kaham khe aboro survey ma khe nai, ebong khub sombhob joto taratari maimo. Abo dei khe chung ro chini bo bibhinno habitation thanng ye, para para thanng ye, chini nouh no cover ma khe nai. Aboro bibhinno proshno jeta tongmo, abo surveyor rao ba chini nodal officer theke suru khe coordinator rao, district coordinator rao brao cooperate khe nai, brao khe nai. Chini ekta message, sara Tripura ni chini Songrongma Mthoh ni banner wo jara chudri cha tongnai rao, bibhinno para chudri yo jokhon hah nai, nrao abo enumerators rao nrao no communication khe khe nrao no sa khe nrao sa preparation la tong so di. Abo, abo ni para cover ong khe, tarpore chudri rao aro brao no clearance certificate ri di ba NOC yaphai di. Abo ya khe nrao chudri rao pho purno daitto, kuno para wo jodi se kuno left out ong khe, bo le chini baoh ye khub chaya ong nai. Ebong aro ekta proshno souhphai ou je bibhinno poribar wo taoh chung bifurcation ong ha, alada ong thanng ha, separation ong thanng ha, kintu properly chini thing yo kuno documents kroi, alada ration card kroi, ba kuno documents kroi, abo ong pho no chini bo survey wo jate brao no inclusion khe nung thou, abo inclusion khe nangnai, abo joto si ya ni nangnai, kuno aini ration card kroi ba no le khe ya, kuno enumerators rao jodi se, kuno surveyors rao jodi se, abo no khe ya ong sa hing khe, abo nischoi abo no ma tang ta khe di, tolai ta khe di, abo no nischoi nrao chini doptor no pho sungmai ou, ba chini mthoh no, jara chini bo samung tang tongnai no joto no sung di, kuno poribar jate left out tong thou, kuno poribar jate bad tong thou. Bo chung ekta message ri choung ou, sara Tripura ni chini Bru dopha no শুধুমাত্র chini chung ekta siddhanto lamo tong ou je chini Bru ni broi rao, other caste, other community no la thanngnai rao, abo le boro chung inclusion khe ya, bo ma se tre le kuno, chini bo kuno problem kroi, abo hing ye chung tini yo mohot siddhanto lalai ha, ebong bobisyote wo je bo 10-15 din bsing yo jate bo chini je porikolpona, jeta bo survey, jate abo kaham khe paithu, abo chung joto ni thing yo chung sohojogita saing ou, ebong antorik bhabe sohojogita saing ou, ebong joto ni thing yo sara Tripura wo chini mthoh ni pokkho theke jara samung tang tongnai rao, jara social worker khe tongnai rao, brao no pho daityo ebong gurutto sohokare bono bibechona khe samung tang ni ongthu, bo chung message ri chung ou. Bo tini nischoi brao kaham khe chini bo ye commitment ri na ha. Bo tax bo porikolpona khe thanng di yo brao chini doptor, bo PTG doptor brao purno sohojogita khe nai. Kuno khane jodi se kosa nung khe, kuno khane jodi se abono kuno rokom prohibition nung khe, prohibition nung khe, abo brao chung bai cooperate khe nai, coordination khe nai. In addition, bo thaoh ya, ekta chini nini community habitat, ekta nini patta, forest patta, abo ni pho ekta nini central theke ekta mane scheme phai ha, abo chung no, chung pho no lekha mai ha, abo ni tui pho no in future chung bo dei khe awareness program khe ye, chini Reang, শুধুমাত্র PTGB se abo entitled ong nai, je kuno others community bo habitat kuno nini patta ba forest right de, abo kuno cover ong ya, abo ma bo chini ekta sukhobor, bobisyote chung bono tui pho no ekta chung kaham khe ekta awareness program khe lai nai. Je service kore tongmo, abo sa jora tei coverage khe tong, chini sara Tripura o. Abo tei sa, abo tei sa sa. Taoh bo je census choli tongmo, census cholimo boro khub bo dukher bepar. Bo prothomoto chini jara bo tenderer, brao to ekta company, brao ro Tripura ni baire ni, kintu sub tenderer bono jara implement khe ni agency jara ongnai rao, abo chini Reang ya, abo others community rao engage ong thanng ha, abo chini Bru bsa rao, chini kuno ekta organization ni brao sorasori jukto ya, willingly, intentionally, ba kuno kuno bai brao abo dei khe engage onglai thanng, engage onglai thanng ye, erpore abo properly ong ya, 90 90 thanngma, 90 90 thanng ya, karon brao abo dei khe properly khe man manosikota pho, abo chung tuilai ya na, abo dei ong ye bo jokhon ekta hefazat sristi ong ha, aphuh wo ang ekjon Bru Songrongma Mthoh ni General Secretary hisabe bono objection ri ha. Objection rimo ni pore department o abono query ong ha, searching onglai ha, tarpore achouhlai ha, abono tarpore chung joto songothon no, ano ri ha, spospo no ri nai, ang ri ri ha, chini bo jeta nini YBA tong ou, Bru Songrongma Mthoh tong ou ebong Bru BSCO tong ou, bo joto tui achouh ye tarpore ekta final decision la ha, abo je skang je sub agreement onglaimo, je company bai ba je tenderer bai, abo cancellation khe ta khe chung charta songothon, Songrongma Mthoh, BSCO ebong YBA ebong Bru Songrongma Mthoh bo tie up khe ye chung bo brai company bai chung agreement ong ha, chung no bo samung no tang nai. Na, aboro chung kuno, not a single others community no chung ro allow khe ya. Shudhumatro Reang community ni bagoi bo entitled ebong Reang community no khe nai. Others community je tongma abo brao no ro theke brao nale bai tong thanng nai. Remove khe thanng nai brao no, not a single person, others community no chung allow khe ya. Bo chung no duration je moto 15 days, 15 din sing yo je bo duration sing yo chung no bono pai hing jong chung chesta khe nai, heart and soul, well in advance jodi se paimai khe kaham. Ebong ang bono joto jora enumerators rao, ebong district coordinator rao, as well as the others jara bo, chini Bru rao no joto no kabo nai, je chung joto taratari maimo, toto taratari bono chung samung pai ye yaphai rimai khe chini bagoi pho ekta sunam ong nai, ebong Tripura rajyo pho ekta sunam ong nai, ebong Delhi theke bo chini ekta je chini main ma, abo pho no chung obossoi chung no ekta response ri nai hing chung asa khe ou. Ate khe aro hing khe je chini Bru broi alka community rao tha khe brao no pho de kok sa nai. Na, boro to chung completely chung ro clear, chung ro decision la ha, others community no jara la thanng nai chini Bru broi rao, bono chung kuro ro inclusion khe ya. Karon bung aro family jokhon thanng khe family head le bo le, bung le Reang wo se kroi kha. Automatically se bung le boro le, mane inclusion mane kuno sujug kroi. Onekta jaga kutume ron o Reang re bracket Jamatia ba Debbarma abo dei khe rao others. Na, abo bo to population census ya, bo to ekta scheme ni upor o, resurvey ong mi, bo scheme wo chung brao no entitle khe ya. Bo chung ekta joto salai no chung ekta siddhanto lalai ha. Abo pho official to obossoi agree ong nai.